indirimbo ni Mirrors ya Justin Timberlake, umusizi ni Baba. Ntiwibagire gukora subscribe kuri YouTube channel Baba Translator. Ntiwibagire gukora like, share and comment kugira ngo n'izindi zitazogucika. Mirrors, indorerwamo. Muri ikintu cyo kwirata kuko uko zibibatsi bisa nk'ikintu c'indorerwamo, nanjye nta kintu ufasha, ariko menya yuko ari cyo usobanuye umutima wanje. Niwumva uri wenyene, menya yuko nanje vyangoye kubona umuco. Wemenya yuko buri gihe cyose mba ndi mu ruhande rwawe. Wowe ugira ikiganza cawe kiri mu canje, ngira nkubwire ko nta hantu na hamwe tutogera. Wewe ushira ikiganza cawe mu canje, hanyuma nawe ndagerageza kugukwega, hanyuma nawe uzoba umunyembaraga. Sinshaka gutakaza uyu mwanya, mba ndiko ndaraba mu rundi ruhande rwanje. Ikibanza kiri umutima wanje ni ikibanza cawe ufise. Nyereka rero ko nogwana uyu mwanya, nange nzobwira nti bebe vyari vyoroshe maze kugaruka hano iwawe, maze kumenya ko ari kumwe nanje mwizo ntambara zose. Bisa nk'uko uri indorerwamo indeba. Sino ari umuntu akomeye, ndi kumwe n'undi muntu mu ruhande rwanje atari wewe. Biragaragara yuko iri sezano turi kugirana rituma abantu babiri baba umuntu umwe, kuko bisa nk'uko uri indorerwamo yanje ndeba muri kintu ca originale, kuko byose biragaragara ko twamaze kuba umwe. Nta kintu nofasha, ariko reba, ndabona ukuri mu maso yawe. Nta kintu nohindura ntari kumwe nawe. Hari icyo usobanuye kuri jewe, urukundo mfitiye. Ayo mbano bishoboye twokomeje twirabanira igihe cyose. Kuko ikiganza cawe kiri mu canje, nta hantu hamwe tutogera. Reka mbikubwire, we shira ikiganza cawe mu canje, hanyuma ndagerageze kugukwega, hanyuma urabe umuntu w'umunyembaraga. Sinshaka gutakaza uyu mwanya. Ndiko ndaraba mu rundi ruhande rwanje, hari ikibanza kigaragara ata kintu kimwe kiri mu mutima wanje. Ico ni ikibanza cawe ufise. Nyereka uko nogwana uyu mwanya, nanje nzobwira nti bebe vyari vyoroshe kugaruka hano igihe namenya yuko wari kumwe nanje aha muri ivyo vyose. Bisa nk'uko uri indorerwamo yanje, indorerwamo indeba. Sinobaye umuntu akomeye, ndi kumwe n'undi muntu mu ruhande rwanje atari wewe. Ure biraboneka neza yuko iri sezano tuko tugirana rituma abantu babiri baba umuntu umwe. Bisa nk'uko uri indorerwamo indeba. Indaba, indirimbo ni Mirrors ya Justin Timberlake. Ejo hahise ni inkuru yibereye aho, ejo hazaza naho burya n'amayobera ntawuzi ivyaho. Ni insigabwenge. Ndakureba uri kurandaba, ngumizaho amaso bebe, we ngumizaho amaso. Sinshaka gutakaza uyu mwanya, ndiko ndaraba mu rundi ruhande rwanje. Ikibanza kigaragara kiri umutima wanje ni ikibanza cawe, niwe ugifise. Nyereka rero uko nogwana uyu mwanya bebe, nyereka, nange nzobwira nti vyari vyoroshe kugaruka hano igihe namenya yuko wari kumwe nanje muri ivyo vyose. Bisa nk'uko uri indorerwamo yanje ndeba. Sinobaye umuntu akomeye, ndi kumwe n'undi muntu mu ruhande rwanje. Ubure biraboneka neza yuko iri sezano ko tubwirana rituma abantu babiri tuba umuntu umwe, kuko bisa nk'uko uri indorerwamo yanje iriko irandeba. Indorerwamo yanje igaruka ikandeba. Indirimbo ni Mirrors, umuririmbyi ni Justin Timberlake, umusizi ni Baba nk'uko bisanzwe. Nkurarikira gukora subscribe kuri YouTube channel Baba Translator kugira ngo n'izindi
nzogenda nsobanura zitazogucika. You look like a mirror, my mirror staring back at me. Ati uragaragara nk'indorerwamo yanjye ikomeza ikasubira ikandeba. Umuririmbyi aracari Timberlake Justin, umusibuzi we ni wa wundi ni Pavaro. You are the love of my life, uri urukundo rw'ubuzima bwanje, uri urukundo rw'ubuzima bwanje. You are the love of my life, the love of my life. Indirimbo ni Mirrors, indorerwamo mu Kinyarwanda, Icirore mu Kirundi. Ntiwibagire gukora subscribe kuri YouTube channel Bavaro Translator. Ubu rero uyu mwanya niwo utumye nkora indirimbo nziza uku. Ndashaka rero kukubona mu maso hawe hamurikira. Uyu mwanya rero ngiye ni bye. Ubu rero byarangiye, kandi sinshaka kurindira ko ugera mu rugo iwanje kugira ngo ndawubwire yuko ari wowe rukundo rw'ubuzima bwanjye. Niwe rukundo rw'ubuzima bwanjye, the love of my life. Indirimbo ni Mirrors, indorerwamo mu Kinyarwanda, Icirore mu Kirundi. Umuririmbyi we ni wa wundi ni Justin Timberlake, umusibuzi we ntarahinduka ni Bavaro Translator. Mukobwa niwe ufite icyo usobanuye, mubyo mbona byose mbona wewe, niwe ntekereza mu bintu byose nkora, ni wewe ufite icyo usobanuye, ibyo mbona byose ni wewe ufite icyo usobanuye mu bintu byose nkora. You are my reflection in everything I do. You are the love of my life, niwe rukundo rw'ubuzima bwanjye. Indirimbo ni Mirrors ya Justin Timberlake, umusibuzi we ni Bavaro. You are my mirror, ni wowe ndorerwamo yanjye. My mirror staring back at me, indorerwamo indeba. You are the love of my life. Indirimbo ni Mirrors, umuririmbyi ni Justin Timberlake, umusibuzi ni Bavaro. Niko bisanzwe, ntiwibagire gukora subscribe kuri YouTube channel Bavaro Translator kugira ngo n'izindi nzogenda nsobanura nazo zitazagucika.